Maddatu relawan iyane maddupa-rupang jama-jamanna maccoe ri laleng kelas inspirasi taung 2016. Naiya relawangnge engka pole ri jemma tongengnge, dottoro, tentara, PNS, wartawan, pengusaha, nennia jama-jama ri lainna topa paimeng. Naiya maddatu relawangnge iwere pappakatajang passaleng pekkogi cara-carana matti ri laleng pugangkangengngi kelas inspirasi, iyena ipalebbangeng ri tanggala 4 uleng April matti. Napoada koordinator kelas inspirasi wanua Parepare alena Fikruzzaman, narekko kelas inspirasi iyanaritu seddi pangkaukeng ri sining Indonesia, iyana riakkattai wedding paomporengngi addennuang iyarega nawa-nawana anak pattolae. Untuk tanggal 26 ini maksud kami mengadakan briefing untuk relawan pengajar dan relawan panitia serta relawan videografer, fotografer. Hari ini kita pertemukan dengan tim-tim mereka. Artinya ada 16 tim yang mereka belum tahu sebelumnya, terus kita kumpulkan menjadi di tim-tim mereka seperti itu. Pelaksanaan kegiatan kami ini di hari inspirasi sebutannya, tanggal 4 April 2016. Nennia paimeng sining relawan kelas inspirasi massumange maccoe ri kelas inspirasi, nennia nasalai jamanna siesso akkatta wedding mancaji passoro sumange lao ri anak sikolae iyana riaddennuang mancaji anak pattola palallo ri lipu'na Indonesia. Ya, menurutku ini tentu sangat luar biasa. Yang mana kita tahu bahwa kelas inspirasi ini kerja-kerja relawan yang tidak mempunyai biaya, apa, ya, tidak mempunyai honor ya, sehingga tetapi animo masyarakat dengan kelas inspirasi ini sangat luar biasa. Jadi saya salutlah dengan pemuda-pemuda yang mencetuskan ini kelas inspirasi ada di Kota Parepare. Ya, pengen coba sesuatu ya, dengan lebih sedikit berbagi itu lebih baik daripada itu yang baik tidak berbagi dengan sesama gitu ya. Dan keseruan sebelum mengikuti nanti kelas inspirasi udah kerasa kok di sini dari panitia sama semuanya teman-teman dari tenaga sukarelawan. Erwin, Pare TV, mapparapo lao ri sese lebbiretta.